Records. Ndifike Cape amatyana yakhothama kaloku ufika inkosi le brain uzovingathi utyiwa zinyosi le beef ayo yencosi le brain nowabahlali bayashishiza khanijike ndizoncima mna ndiyinkosi andinoyiki seninonke kule group ye-CSE that's why ndingene ehlathini ndenza isexy bathi ndingugawulayo inkosi ayiwafuna amaxelegu ifuna abavundululayo ndingene CSE iphethe ibhidi bonke bayabuzana ngubani orephayo amarhata aqhutswa amehlo bayabuza kwenzekani ndibulele ibhidi bahlali bayabuzana ndihlambela kwiswimming pool ndishiye kumanzi phansi ngapha ndiphethe ublack brain akanasensi ingqondo imnyama ngapha ndiphethe umadweba umbini wabasendimdweba wancedwa kudweba ndijola nerhatha ndidla impundu zomthetho amajita le group ungabafazi bame ngentetha ndifike ejerusalema bathi ndingunazarekta mna ndidumanga ngentetha ibhari ndiyikhanda sekunetha ndandithe ndinifuna nonke eringini ndizonxibisa ibhigini iphupha lenu lisepeyntini nenza noblack brain umarhosha wengini indunu ngumshishi kungangena nenqindi mna ndinoyiki noba ningeza nisigidi indoda ndiqonda ndizwiti xa ndifika ecape baphuma ngamawini abantwana bayakhuza bathi ndinguswiti le indaba idomi ayidingi nosawuthi bathi ngashintshwa nalirhawuthi Eskins Never Die Records.